nuevo estilo artístico floreció, abrazando la curva y la naturaleza: el Art Nouveau. El Art Nouveau, o arte nuevo, se infiltró en la arquitectura, el diseño de interiores y la publicidad. Se inspiraba en formas orgánicas, con líneas fluidas y motivos florales, buscando unir el arte con la vida cotidiana. Era un estilo que celebraba la belleza y la fantasía, un escape visual de la rigidez industrial.